Aasta on möödunud, kolmik läheb merele. Mis te oskate edastada mulle? Päevad lähevad ja aastad mööduvad. Kell saab 8 ja kollane iludus on juba vette lastud. Aha, pluss täna lähevad siis mängu Olevi landid. Jaa, lähevad ja kus juures Saaremaal me landidega saadi eile ja üleeile. Ja... No, kas sa raisk? Nii, et ronige nüüd sinna. Selma tuleb siia. Mis kuradi Selma? Jälle. Sa oled Tiiu. Ma olen Tiiu. Ta ei tea enda nimesgi enam. Ei tea enam. Ai tea. Kule, kui Tiiu astub sisse, siis vaatleb põhja. Lipsi peame võtma. Mitu kala tahad? Teeme võistluse ka või? Ei, iga üks on viis kala koju. Ei saa Oleviga koos võistlust teha, sest tema saab alati esimese kala tavalist. Ja esma ettekanne on üldse see, et me toome nüüd Olevi lantidega need augid kõik esimese tunni jooksul. 15 tükki. Okei, mina lubasin teha neid kinkitud lantidest versus Olevi lantid. Täpselt aasta. Täpselt aasta, jah. Kui me olime viimane esimest korda siin merel. Ja. Võib-olla leiame Reda õnge ka üles. Ma arvan, et täna tuleb seal suve. Ja ma arvangi, et täna saame päikest esimesed jumed tulevad peale. Aga siis paneme hakkama. Oleme jõudnud siis sport jälle peaaegu, aga tundub, et see pühapäev meeldib kõigil kalameestel, siis seal on juba mitu paadkonda ees. Siin on kõik juba kohal. Olevil on esma esitlus oma uue kettaga. Ta on kohe uus ketas. Ja hakkasid siin kala mulle välja tõmbama. Mina olen vahetan landi. Panin Olevil landi. Ja hakkan proovima. Onge kerged landid. Ja mul ongi kerge landi. Reedal on raske. Tuleb muru muidu. Ne Reet, võtke siit, ne proovige neid minu omasid. Näe siin. No nii, Reet sai siis hoopis slideriga meil siin kala. Ma ei jõudnud kamera taadatagi. Vägev. Täiesti uskumatu, aga meil Reedal on haugi aeg avatud. Sump on siin. Oi jumal, see on nii sügaval, et ma ei kohta ette. Kuidas ma seda nüüd siin opereerin? Kas ma viskasin oma põnge üle korda? Ei ole, rosa iludus on siin. Nii, Reedal on operatsioon. Haug. See on nii kurgus, et... Slideri panen. Nii. Nüüd hakkavad kõik slideritega püüda. Täna pole pleki päev. Tundub. Jah. Palgapäevad on läbi selle. Ei, kõik. Sump, sump, sump. Ja täna ei olnud isegi rips, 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 vaid oli... Võtab käega! Nii, rips, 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 rips. Oot, ma võtan ka selle ripsi, sest et... See nii suur ei ole. Siis ma ei hakka üldse. Minu oma... Tundub, et on kalamestel, on kalapäev, aga Liisel pole mitte midagi. Oi, oi, rips, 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 rips. Ren oma ütles. Ma juba üritame ära muretse. Ma ei ju hirmuta, ma hirmustan ainult ise ennas. Kus oled üldse? Ah, seal. Tuule, tuule, väike kaugikene. Mokka, ootad siin. Ilus jälle möödus. Ma ütlen, see 15 tuleb välja püüda, iga üks viis näkku. Jah. Nii, aga... Ma teadsin kohe, et te saate kala. Ma nüüdin unes, et me saate kala. Aga ma ei ole näinud Reeda, see õng on mul kohe jalgal. Ma arvan, mingi hetk astun selle puruks. Nii, oota, see rips, rips on siia. See rips? Või see? Või see kui nii aset? Selle nimi on ka rips. Ridu alt. Ah, aga jah, noh, siit. Tubli aita. Noh, kuule, kus see mõistus mul siis on? No ma ei tea. Seda pole ennemgi, mis arvad, et nüüd tänasel päeval tuli juurde või? No midagi. Nii, oi, ilus. Ära murdse Reeda oma on rõik haavadega. Nii, tubli. Laseme edasi ja võtame selle minu oma ka välja. Vaadake, sealt poolt tuleb kala, siit poolt ei tule. Ma olen üksinda siin taga võitleja. Ma saan need, mis... Ka mooka otsast. Rips, rips, rips. Ma olen nii väike.
Alles läheb kui. Oi, aga me saame mõõta siin samas. Meil on vaja 15. Juhu, aga sa võid selle ära mõõtiga. Palju see mõõt on? Siin on ju mõõt. Kas ma võtan ka mõne kalasid välja? Probably not. Pane see samasugune lant. Filmin teid kohada. Me siin ikka filmid, me oleme sellised kõvad tegijad, mis ei üldse kala. Tähendab, mina olen sellised kõvad tegija. Aga ma võtaks ka mõne kala. Mis sa võtad? Nii, vaadake, ma proovin ka mõne kala saada. Nemad on mõlemad kaks haugi välja võtnud. Aga mida mina teen? Küll on mul vaja seda teha, siis on mul seda vaja teha, siis on seda vaja teha, siis ei ole lant õige. Mul on mingid eluprobleemid ja siis ma kala üldse praktiliselt ei püüa. Ja siis ma püüan sinna poole, teised püüavad siia poole. Nemad võtavad eesnoppivad kalad ära ja... See on täpselt, teha mis loogika. Kui kartuli põllul oled, teised korjavad ees kartulit, sina pead noppima neid, mis on sinna maha jäetud. Või sa arvad, kas jätaks midagi maha, kui teised on siis põllul? Midagi ma ei saa siit poolt. Vaatame nüüd ka filosoofia. Käisin haugil nagu kartuli põllul. Tõsi ju. Teil on siin kolm haugi, ma vaatan. Aga jää reet, et võibolla teile ei pannud seda tähele, miks muidu on nad mõlemad kaks välja tõmmanud, aga kuna reet lasi oma väikse haugi tagasi, seda ei olnud mõtet kaasa võtta. Ta tahab ikka suurema võtta, kui ta tuleb viis liiga kiirelt täis. Aga noh, kui teil mõlemal on viis täis, siis ma luban enda viite kasutada. Oo, milline helpus. Vesi on ikka üli puhas. On liiga puhas. Okei. Mis nüüd? Mingi joha ei tiia nii. Suur kivi. No võt. Peaaegu saime üks kivile ka pihta. Aga me oleme nüüd natuke aega siin olnud ja see neli kala, mis on kolm paadid. Ja mõtlesime, et kuna kõik paadid on sinna näid, siis ega me ei saa halvemad olla. Ja me paneme ka sinna minekut. Võt nii. No madalik on väga ohtid. Jah. Madalik on nõvel. Kõik vaadake. Vaadake, me oleme nii madalal, et olev paneb jala sisse ja hakkame kohe. Oleme, kui püüame siin kala. Nüüd on päris põnev tegelikult. Ja siin on kive küll niimoodi. Väga räme madalik. Liiga järgult. Täna ei taha titaanikut teha. Siin on jah kõik suured kivid ümber. Aga päiken on soe, nii mõnus. Jah, et säärikud jalga pani. Aga me proovime nüüd sinna poole saada. Nagu ikka. On kaab nais korset. Kui ma täiega võiks skoorid enam on nulli, siis mis ma ikka teha targemat saan, ma lasen nende võiks skoorivad püüda. Nii lühte see elu on. Tavapärane haugi asend. Haugi asend. Tomivad plekki ikka kõik. Olevil on nii lahe, et siin vahepeal on näha, kuidas haug tuleb täiesti landi. Et tuleb haug, tuleb landi ja täiesti järgi ujub siia. Aga ära ei võta. Vaatame, kas näeme uuesti, kui tuleb. Ma ei tea, ma panen korra oma polaroidid teile siia ette, äkki te näete paremini siis. Polaroidid? Vaatame, kas... Läbi hemoroidid. Mul on hemoroidid. Kuhu see kala nüüd kadus? Nüüd ta sai litaka kätte. Näe, nüüd ta ei taha tulla, jah. Nii, Olevil tuleb. Olevil tuleb, aga Elsal pole ikka midagi. Ei, siin on nii moroid. Okei, nii palju mul on, jah. Opa! Ilus põis. Käib küll. Ai, põlin. Ja selleks pidin ikkagi kraakinete tagasi tulema. Jah. Kohe siia jääma. No okei, juhid. Korraks. Korraks. Mis korraks? Korraks juhid. Korraks vaid maale sinuga. Korraks vaid ja nüüd lähevad. Tule, nüüd täpselt üle. Korraks vaid ja nüüd haugid, tulge minuga. Ja tulge. Ja Liisele otsaga. Ja ega ma niisama ei laulas. Noh,
Pidi olema otsas. Aga ma ei tea, kas on. Rip. Ma ei saa seda lõdvaks lasta. Ma ei tulegi täna nulliga vä. Käes! Yes, ma ei tulegi oma nulliga täna välja. Lõpuks ometi. Tuli, Liise. Tuli ilusti otsast ära. Vaata, keegi on ammustanud teda. Vaata, tervest seda. Jah, terve saba on ära ammustanud. Terve saba ära ammustanud. Ülged on kallad, et tegelikult. Ja nii, lõpuks ometi. On Liise ka. Ma roigidest lahti saan. Tagas ma ei ole, ma roigidest lahti. Ma tundsin seda valu. Juhuu! Oda! Aitäh! Nüüd tuleb see ka lahti arutada. Nüüd võime lõpetada. Okei, nüüd ma hakkan alles kala püüma. Tubli. Ma sain oma kala kätte, mida ma nutsin siin. Aga ma ei uskunud alguses, et see kala on siit üldse ei rapsi. Ma mõtlesin, et tõlkuma siin siis mingit sitta. Mingi sitta on reed. Reet ütles, et kui see sitt ei ole, siis on kala. Ma just mõtlesin, et ma puhkan. Aa, tuleb. Tuleb. Ongi kala. See on au. Tuli ära, rips. Mul ei, oi, see on küll suurem. Mere pool on kõige suurem kala täna. Ilu. Oppa! Oi, ma ei moru ühtegi pistu. Ja mäed kargaski üles ära. Jah. Ära nüüd lasta siin, mis sa nüüd siin niimoodi vaikselt. Mõnusad süksed praekalad. Ma just mõtsin, et ma natuke kukkan. Jah, oi see on ilus. Oi, aga ma möödan. Kas ikka tuleb 45 ära? Mida ta sõõdud? Pane ära. No, mida on? Pean. 55 peaaegu. Saame ole... Oh, hõbeda landiga! Näite mul seda, et kui see hõbeda landi. Jaa, nüüd näitame ette. Ma seda nüüd demonstratseerida. Oli jää, kamuga, see on ilu. No, parem oleks, kui ta ilus oleks. Oot, see pole ise. Nii, Reet on ulmelt valmis. Tõmba välja see, rips pikemaks. Rips, tee pikemaks. Tõmba rips pikemaks. Ei tõmba. Ja siis ta tõmbub. Üle tülbitsema, jah? Oi, see lendab. Siis ta on hoopis otsas. See on, kurat, see on rekord praegu. Ma ei... Jaa, tära ei leid. Ta tõmbas põhja ennast. Tõmbas põhja kinni ennast, ahv, jah. See on küll... Mitu kilo see võib olla? Näita nüüd demonstreeri oma lantiga. Jaa, demonstreeri. Lõbelant. Puhas õbe. Puhas õbe. Järgmised on kullast. Just. Kuule, aite. Olev teeb hetkel viimast visat sinna, sest et Olev on nagu võitnud vai nii suure augi. Reet paneb asju kokku ja siis me paneme siit padavaid tagasi. Kaldale jõuda, nüüd võtame oma kalad ära ja teeme nendest ilusat praekala. Just täpselt õigest mõõdust. Pärast näete ka. Täpselt õigest mõõdust on kalad. Ei ole mingit sellised purakad, mida ma ei suuda süüda. Ole, et on laseb oma paadi kohe või selle paadi käru vett. Aga jah. Tunned ära enda oma. Ühel on pealõik ka. See kõige väiksem on minu oma. Mul oli saba kassi, ma tean.